My name is Noah Zikhali. I used to stay with my ex-boyfriend, Siphamandla. We were happy and firm as we shared greatest moments together, sweet memories all together. We stood together against all odds and obstacles. We fought together and we conquered till the day he proposed. Hawu cha, njalo ngicela ukudlala, hawu. Ngwane. Sithando sami. Mama. Cha, usungithandile mama isikhathi eside, ungibekezelela ukukhola konke okubi. Amaphutha esidlule kuwo, iy'nkinga ezidlule kuyingqinamba esike sadlula kuzo. Ngithi ngwane namhlanje. Nenkomo yami idinga umelusi. Namajuba aba mahle maye mabili. Bayasho ukuthi namasongo akhala kahle maye mabili futhi. Ngalokhu ngithi ngwane. Cela ungenze indoda emadodeni. Ngiphume ebufaneni. Ngiyacela uzovusa umuzi wakithi. Ngiyavuma. Ushade. Into ngempela. That's where everything started to change because he started being controlling, aggressive, and he thought he owned me. He wanted to change me, he wanted to choose for me, he wanted me to be his puppet. Konje yini enye eshodayo endlini? Yini lo yangiyaphatha? Phathele ithawula. La. Athi hamba kangaka. Cishe yashiwa nemoto anani. Singahamba ngole ikhadi. Ngoba kugcwele netoni. Thank you. Wentokazi. Awuzela. Sibone yodwa isikhathi. Uzalala. Asizingaphaqa lezi. Ungibuyisela ophaqa nje. Hlala phansi. Imoto izongishiya. Ngithe hlala phansi. Usibone isikhathi. Ngithe hlala phansi wena. Uyaphi? Ngiyetwana. Cha nje ugqoke nje itawu. Angihlezi ngigqoka nje. Kanti sekuhluke ngapha ngihlezi igqoka izinto. Ubunqunu nje. Uzohamba uvezela abantu lento etawu. Ungakwazi ukubuka lokho ukuthi ngihlezi nginqwapha ngihlezi ngigqoka lezi mpahla. Lalela wena. Anginami umfazi wami ugqoke nje etawu. Umfazi. Awuyena umkami wena. Indlela ongagqoka ngayo le. Indlela yokugqoka umfazi lokhu. Hawu, umfazi sikashadi. Angizwanga. Hawu cha, kangishaya ngokungipropose umfazi njalo. Eh, ngithi anginawo umfazi ozohamba egqoka kanje mina sizwa. Umfazi, umfazi. Hawu, Yezwa. Phela ungilobekile nje. Eh? Asikashadi nje. Angizwanga. Ugcina ukupropose. Angizwanga. Uyangibambeza Ye wena. yazi ngifuna. Uthini? Ngilimaza. Eh, eh wena. Sokwazi ukuphela ukukhuluma nami kanje? Eh? Oyikho neringi oyifakile. Eh wena ungijwayela kabi wena. Eh, vusa ikhanda wena. Eh. Khuluma la. Eh. Ilalela wena. Futhi uzongithawunana yakho ke le. Uzongisiza uklina lezi zitsha lezi yezwa. Lezi kade ngikhulumile ngazo. Qoqela endlini yezwa. Uchitha amanzi akukhombisa ukuthi ungumuntu wesifazane manje la endlini yezwa. And he'd beat me up, telling me that soon we'd be married, so I'd better respect and honor him. He'd do that every afternoon. Hey, awuphake lapha wenza uphake hayi. Lambekile. Kuzoba kahle kuma noma ngiphinde ngeke. Eh. Awushiye phansi kancane lapha uze la. Awusalambanga nje. Uza lana. Hlala phansi. Yini manje? Yini le? Eh? Hey ubani lona? Ngikwahle nami. Eh? Oh. Ubani? Omunye ubhuti engihlane naye town. Kade ngisiza ngiphatha iy'mpahla. Usuhlangana nabantu etown manje? Cha bo, kade Wena kade nto iyele town lo? Cha, kade ngistraklisha ngey'mpahla wase ngisiza engifake. Awusakwazi kuyifaka? Eh? Cha, ish. Cha, kade isinda. Manje Eh? cha nalabafana abade cha. Wena ukwazi? Eh? Cha bo. Ekhuluma wena wenzani nalo muntu? Angenzi lutho ngiyafunga buka bengiqala ukumbona namhlanje angenzi lutho. Eh? Ushayelani? Ushayelani? Sana inamba yakho manje letha abafana. Cha, Eh? cha. Yini phola nje sasa? Eh? Ngixolisa, ngixolisa. Ngixolisa. Awufuni ukuzwa hlahla wena. Eh? Uma ningikhuza indaba yabafana wena. Eh? Awufuni ukulalela. As a person who knows my worth, I had had it enough, and I decided to leave him. Mntanami uyabona kulo mhlaba bayokuthanda mhla wahamba. Bayokuthanda usumathamba amhlophe usumunye nomhlaba. Nasemngcwabeni wakho bawuqamba amanga izitha ziyokusikhala. Mhla washiya lo mhlaba bayokubiza ngawo wonke amahle amagama. Inhloso yami ukukutshela ukuthi ungancengi ukuthanda. Uthanda imvamisa basithi angalizono namanga. Ungakhali. Okokuqala umuntu uhlulwa yena ukuzithanda. Inhliziyo yakho uyoyinakekela kanjani yakhe imxaka. Mntanami injabulo akusiyo umuntu uma usudlala. Yazi-ke empilweni into yokusiza ukuzibeka kuqala. Umuntu uyokujikela ubothemba intshe kuqala. Vumela umoya wakho uthobele. Uvumele umqondo uqonde iqiniso izimo uzamukele. Uvula amehlo. Uma sengamele ubambelele udedele. Inhliziyo isiyodla uthando lwakho lonke. To every woman out there, know your worth. Never settle for less. If it's not worth it, leave before you lose your life. No one would speak for you. Speak now and stop women and children abuse.